Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws nrog kuv peb los mus saib nyuj sib nraus nyob rau lub tshav Pha La Vej na, Pha La Vej, Moos Hom, Khees Xais Xoos Npus. Hnub no yuav tso ob peb tug me nyuam nyuj nrau rau peb sawv daws tau saib ua ke lom zem thiab. Yog li ntawd no nej sim soj qab saib nrog kuv peb mus saib seb ib pliag nws ho yuav nrau zoo li cas rau peb sawv daws tau saib txuas ntxiv yom. Tus nej pom nyuam qhuav cab los kiag nkag hauv tshav tus pav txaij dawb tom no, tus tom no yog Hwj Yaj tus na. Hwj Yaj nyob rau zos Hom Thaj, Moos Hom, Khees Xais Xoos Npus. Ho tus nyuj uas dub dab liab ntawm no yog tus nyuj nyob rau npab Nab Khias na. Kuj tsis paub tus tswv npe tias xyov yog tus tswv ho yog leej twg thiab yom. Thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, kuv paub tsis zoo thiab. Peb sim soj qab saib seb ob tug nyuj no yuav nrau zoo li cas na. Qhov tsis nrau mas tsis hais li na, yeej tseem nrau xwb xwb na. Ob tug nyuam nyuj no yog ob tug nyuam nyuj uas txawj thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog li ntawd no peb sim soj qab saib seb nrau hnub no tus twg yuav yog tus yeej na. Yav tag los yeej tsis tau sib cawb dua na ob tug nyuj no. Npaj no thawj thawj npaj uas sib cawb yom. Yog li ntawd peb sim soj qab saib seb tus twg yuav yog tus yeej. Tsis nrau kiag li, yuav mus zas ntev luaj li, muab cob khiab kiag kom nrau saib. Nrau kiag, kwv kiag qhov nej pom no na. Tus txaij dawb tau kwv tus dub dab ib teg li qhov nej pom no lawm. Kwv ib kub siab kawg li thiab. Tus dub dab tau ntshai lawm tiam sis tsis ua li cas, tsuas tias tau xoob siab me ntsis thiab xwb los tsis ua li cas, lwm zaus mam li rov qab tso nrau rau peb sawv daws tau saib txuas ntxiv mus thiab. Tsuas yog nrau ua phooj ua ywg rau sawv daws tau saib ua ke lom zem xwb nawb. Txuas ntxiv no mus peb ho los mus saib ob tug nyuam nyuj no nrau rau peb saib seb ho yuav nrau zoo li cas txuas ntxiv. Tus dub dab uas sawv nreeg nroos nyob rau sab xis ntawm no yog Vam Ntxawg Lauj nyob rau lub zos Hom Thaj, Moos Hom, Khees Xais Xoos Npus tus na. Ho tus daj no kuv kuj tsis paub tus tswv npe thiab. Li cas los ho thov nej ib tsoom saib ho zam lub txim pub rau kuv rau qhov kuj tsis paub tus tswv npe. Ob tug no lawm qhov tsis nrau mas tsis hais na, ob tug nyuj yeej kheev kheev nrau, tso ces yeej nrau. Sim soj qab saib seb ho yuav nrau zoo li cas rau peb tau saib txuas ntxiv. Kheev nrau tiag tiag na hnub no, tso khub twg los yeej nrau tas li thiab. Nyob deb zog lawm yees pom tsis tseeb los nej ho zam lub txim pub thiab rau qhov tias cov qhab nab ka mab kas ntawd kuj tsis pub peb cov neeg sab nraum no nkag pem rau sab hauv thiab. Ces ho nyob deb deb yees thiab xwb los pom tsis tseeb los thov ho zam lub txim pub. Ob tug nyuam nyuj no kheev nrau kawg li thiab na, nrau lawm ob peb khaub zig no twb tau lawm ob peb nas this thiab na, kuj tsis tau muaj tus xoob siab li. Ub, cov npaj no daj twb xoob siab lawm. Tus daj xoob siab ntshe nws yuav tawm na. Ub, yuav khiav kiag lauj. Tsis li cas nws tau xoob siab tawm lawm los lwm zaus mam rov qab tso nrau dua rau peb sawv daws ho tau saib txuas ntxiv. Tsuas yog muab tso nrau ua phooj ua ywg ua kev lom zem rau peb sawv daws xwb. Lwm zaus mam rov qab tso nrau dua. Ob tug nyuam nyuj no kheev nrau kiag na, nrau pa av ncho pa lug li qhov nej pom no. Tsis nco qab yees thaum ob tug tswv tso nrau na, tau pom xwb ces yeej nrau thiab xwb, kuj tsis paub ob tug tswv npe thiab. Thov nej zam lub txim pub thiab. Peb sim soj qab saib seb ho nrau zoo li cas rau peb sawv daws tau saib txuas ntxiv. Kheev nrau tiag tiag thiab na, khub twg los yeej nrau tas li ntag hnub no. Sim soj qab saib seb tus twg yog tus yeej na. Ub, yog tau tais kiag li qhov nej pom no na. Kuj xav tias yuav nrau ntev no tiam sis tus no tau xoob siab tau tawm lawm thiab. Tsis ua li cas, txawm tias xoob siab tau tawm lawm los mam rov qab tso nrau dua lwm zaus rau peb saib txuas ntxiv. Yog li ntawd kuv coj nej los saib xaus li no thiab xwb, peb mam li saib txuas ntxiv rau daim tom ntej. Thov ua tsaug ntau.